Dame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Damang dainang, dongan nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, ata di debata, nalaho tolhas di bagasa partang yang atta, ima natar surat di 2 Timotius bidu 2 mamuka sian ayat sada jalamar haujungan di ayat itu. Tajaha margati sorin laus tapai hut-hut ma hatana songonom madidok. Taum ma na porsuki humokop Kristus. Ope aleanaha margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Gabedongan manaon hapor suhom maho, songo parangan na dinggad di Kristus Yesus. Nang namarsiadu pe dang di partupali ia sotigor para luannai. Atusi nahudoki ay lehonon ni Tuhan ido tuho roha mangarti saluhut nai. Ido sahatna oras madihita saluhut na. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Hatao di pasahat Apostel Paulus, tuanak haholongan ni rohana, anak di bagasan Partodion, manang anak di bagasan Haporseaon, ima tu si Timoteus, namangula di Huria Epesus, laos si Paulus, nunga dapot be ra ujungna, ala nunga ro ancaman, ikon uhuman maibana binahen namar barita nau. Damang dainang di bagasan ganup nasa akahamauloni dohot dinalaho mangadopi hamatean. Songon nadidok ni Apostel Paulus isa diri pe. Ia bolo porsea tu Tuhan Yesus Kristus dada si habiarak kamatean. Alai na porsea di Tuhan Yesus Kristus hamatean gabi parhitean dinalaho madapot Tuhan uluan binahen ni i di pasahat ma songon somalna sahalak naeng marujung nguluna di pasahat ma tonana songon gabi tona don tu ima anak haholongan na si Timotius asa boha ibana dinalaho mangalakahon ganup nasalaka ni huriai tuaka ari-ari nanengro songon pasahaton tongkat estafet tu si Timotius maibana di pakobasioni. Damang dainang ahama didok tu si Timotius jala ahama na didok na tu kita. Na parjolo didok margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Margogo lapatan na disom margogo ima nama jalugogo nasia jahuba di bata. Molo didok tu hita margogo mahoamang, margogo mahoinang, aiso margogo jolma, aiso margogo ganup nasa hita di hajol mauta, molo sodapo gogo nasia Tuhan. Makana didok margogo maho berarti sia dia doha gogo oni, nadidok nadison sia debata di bagasan Kristus Yesus. Aiswadong pangatusion ni jolma manang dia. Naboy tarbahen na. Dang boy lakahonon na sadalaka nature. Molo somardongaton manang molo somar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alani didok ikon namar pangusadean tu jahoba debatado. Ganup nasa naporseai. Asa margogo ibana dinalaho mangadopi mangulahon
doho patupahon aka nalaho tanggung jawab. Damang dainang songoni tuganup nasana porsea. Sudedo hita adong hagaleota. Jalai ko parjolo diadopan ni debata dang na mga sahog gogo jolma. Isi na mga sahog gogo tu jahuba debata, berarti ibana penaing mangalo jahuba debata namay. Isi na mga sahog gogo tu jahuba debata, manang mabahe bisuk na maradupon jahuba debata, berarti ibana penaing bersaing doho jahuba debata, hapedang tarbaheta dinalaho manatap jahuba ipe. Dang talup ganup nasa parngulwota ala natino panadohita siatano jala holan ala hosahanguluanido tarbahe kita dinalaho mangun. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Didok ganup tu aka na porsiai muse asa margogo mangadopi aka siadupan. Ahaman waeng nata adopi di bagasan parnguluot taon. Maragambedo nata adopi. Asing dona ni adopan ni partiga-tiga. Asing dona ni adopan ni akka nakarejudikator. Asing dona ni adopan ni akka pengusaha. Asing dona ni adopan ni akka pegawai. Maragam do akka nata adopi. Alai ganup nasanata adopi ikom margogo hita sian gogo na sian debata. Unang sian pikirata, unang sian nata pangasahon hadiriota. Songoni dinalaho makobasi ulaon ni Tuhan. Dang boy marpangasahon marpangusadea tu pikira sendiri. Alai ikon mangasaho jahu badibata, jala marpangusadean marsigatung tu jahu badibata. Asa tutuhi tanah margogo di bagasan hati goran. Udang do margogo portibion. Tatuari marcerita dohami taringot bohado hagugun di portibi. Boydo habang nasumuki kabang. Ate. Dang pesawat. Alai nasonidei pe boydo habang. Bolo taringot tuak kasih songoni margogo do portibi. Alai hagugun ni portibi saya maholat di portibion. Boasa di paloas Tuhani dang tikina dope dinalaho mangadopi aka panguhuman songon nadidok ni Tuhani sadiri di harorona anno. Nakana bolo tabereng unang pala longak kita mangida ka zaman. Unang pala longak kita mangida aka na luar biasa tabereng di bagasan hagogoon ni haportibion. Partiga-tiga pe biasana gudang do halak mabahen penglaris. Ate, olo songoni dibuat dilaniaha, dilani aro warna tanggiling, manang tanggiling, olo dilanai dibuat, dibaik ipahiyang maun, dipakaring, digatuk pemaun, diinganan di persigatungan nama nang dia mau, adong ibuat kulit ni buaya, betu dompet nak, ate, maragam. Alai bolo tabereng damang doho dainang songod dia mahagugon ni. Songod dia mah. Molo marpangusadean marpos niroha berarti hitatus. Molo tadok do alani hagogoon nyodo laku tiga-tiga kui sarana tuakana mar tiga-tiga. Alani na hutio do naik jabataku ninna akana pegawai. Alani yodo boy denggana kaulau kuninna ka pengusaha. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus di dia do Tuhani dihita. Molo nung ngasanga si songon. Berarti ngatabahen Tuhani asing sian Tuhan nasasi tonga. Asing sia jauh badi batanu ngadong Tuhan nasi. Berarti nga berdosa hita disi. Ala subui ganup nasa jolma pe mangakui adong Tuhan na asing. Asing ni jauh badi batai sendiri. Manang jahwe na didok. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Alani marpangusadea tu diri niba, marpangusadea tu aka hagogoon ni portibi, dang si songoni ganup nasana porsea.
alai marpangusa detu jahu bade bata, ahana subui tarpatu ba jahu bade bata, ahana subui tarbahenna, aibana do nama no paportibion, laos ibana do na punasa, jalahu asona do, sotung mabiar ganup nasa na porsea alani, boy do mabain panglaris, carana boha, tapatu pa holongi, Martiga-tiga pehita tapatu pa holongi, berusaha pehita tapatu pa holongi, holong na dia, holong na tigor, holong na sitong, dada holong na marparbuat, dada holong na mengemis, daw, alai holong na sitong, holong na tigor, asaboy dinggan, ganup na sa parngulota, hobar tulomo ni rohani Tuhani, jalamanatap do Tuhani mardidahita. Molo didok Tuhani dihaholongi do ganup nasana porsea tu ibana, berarti unang bema biar nita unang sanksi. Aha pe usaha ta. Alana damang dainang godang do si anak kaduru ni pangatusion. Molo songon namasa die pe suson, godang doa ka pangatusian ai tuaha mahamu gabe porsea tu Tuhan Yesus namatei ninta. Saya tuaha mahamu porsea di hatani si Paulus ninna. Saya tuahama begion hatani si Timotiusi, dan tikosi dang masuk di pikiran, ninga. Hape sa sitong na damang do dainang ay hahomiyod do jahu badi bata. Memang ikon hobi do ibana. Asa disima ibana tarida bohado huasona. Namang ihud damang dainang didok. Jadi nabi negem sianau diadopan di torop sitidangi ima pasahat tu halak haposan akan atau mengajari na asing. Di pasahat tu son tu si Timotius anak nahina holongan nai. Asa ibana mangulahon songon na niajarhon ni si Paulus taringot tu Kristus Yesus di hasit tongani. Berarti akumulatif do na pinasahat ni si Paulus di pangajarion na tu si Timotius. Jalanung ngagoda kalak marbinege imana didok na si tidangi termasuk na tua-tua opung ni si Timotius pe marbinegedo ditiki ditabalhon si Timotius gabi pangula di tonga-tonga ni huriai. Tamang dainang didok di si Muse asa pasahat tu halak haposan. Memang halak na boy si haposanon om mahalak na jujur, om mahalak na boy mameo hatai jaladang di pauba. Rahyado tabereng parjolo sian sadahuria dungi dia parsiajari ma dilehom ma pangajarion pangatusion taringot tuhatan di bata. Alai holan manaringoti akan narikot di bagasa parngoluonon lau maibana dipuka mahurianai baru dak huriani Tuhan be alai huriani ibana nama asaboin yan ibana mangomo mamoras yani asaboin yan ibana madaputi damang dainang dada huriana sitong idak huriani sasahala alai huriani jahuba di batang bagas ni jahuba di batang ido huriana sitong molo jolma do na punasa da kuria guar alai ganup nasa na punasai ima holan jahuba di bata ise hita disi nama karikoton nama ngulahon molo tabereng nak kaning di epistel di Esrai nagebe jamita tu hari minggu pe takasma didok disi bohado nasida dinalaho mangurupi pajong jokon paunehon paturehon padenggaton bagas joro ni debata maratus lobu ate damang dainang ohahita diganup nasa huriatta loja dohita say maos zaman nipad di tanah rahai di pasahat do tongdo maos taringot tu pembangunan masuk musepat di tahun tongdo adong taringot tu pembangunan bohado hita, loja do hita di siamangina, loja do hita, tabereng ahana di dokna, si haposat do Tuhani ganup nasana porsea tu Tuhani iko gabe si haposat to,
Dangiko guarta si haposan. Alai gabe si haposan halak nabui dipercaya. Sebab orang yang percaya kepada Kristus harus bisa dipercaya pada kehidupannya. Bukan berbicara bohong, tetapi berbicara jujur dan bagaimana yang benar, sebegitulah adanya. Dang diorui, dang digadai, taringot tuhata ni debata, nasi tong nati goreng. Alay torusma di pato. Songoni nang tu parhalado laho si piliton ni si Timoteus. Ikut dipilih dosa halak haposan, jalan na tahu mangajari. Nda tahu mangajari akan nasi. Luhut na dohita ditodo damang dainang dinalahu pasahaton pangajarioni. Tuganup na sana tua-tua, tuyana konna, tuaka pinoparna, tuaka donganna, tuhobar balokna. Boydo di pasahat, gabi parhitiam mak, imana didokna, sahalak pangajari manang didaskai. Bohadi hita, dinalaho patupahon marsiajar, ringgas dohita penalahan Alkitab, ringgas do marsermonak kaparhalado, ringgas dohita dinalaho marsiajar taringok tuhatan Tuhani. Boydo halak holat dijaha hatani Tuhani, alai boydo gabe maul dia tusi. Namangihut damang dainang bohado hita dinalaho patupahoni. Biaya tolu didok gabe dongan manan hapor suhom masongon parangan nadenggan di Kristus Yesus. Songo parangan. Kalau di bahasa Indonesia didok seperti prajurit. Bohado prajurit. Kalau prajurit biasana boy bana gabe sahala prajurit adong prosesna. Boy sian tamtama, boy sian bintara, boy sian akademi. Prosesi terus mardalat dung masuk peibana gabe sahalak anggota prajurit. Adong muse masa persikolahan na. Bohai bana ditikinalah naik pangkat, tetap ujian, tetap dites. Jala sahalak prajurit na boy dauta daya juang na tibo, usaha na tibo. Jadi dak kola nasal gabe Kristen au daya juang ta daw ngadong. Gale-gale. Saya mau sadong. Si bay nonon. Saya mau si songono tu pembangunan non. Somar terida. Satu ngadong sian songo sani sak kita. Sa gogo ni gogot tatabayan. Tapangido tu Tuhani pargogo ya Tuhan mangulahoni. Dang gabe tado tapagale dirita. Ta ceritaho muse tudongan gabe gale muse dongatta. Ngalilu hita tadogyo muse dongat talilu. Asadong dongat tarap lilu. Torok pedia kana lilu, molo na lilu do dangadong sitong niate. Dangadong hati goran. Alani di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang mabiar hita mabahin na denggan. Diperhituk ko jahuba debatado ya mangina. Nang mabiar hita. Asia biarat ta belum mabahin na denggan tu debata. Posrohata di Tuhani. Parhalado ni huria pe. Parhalado ni huria do majelis pe. Memang mardabu-dabu tu jahuba di batado luhutna. Molotung adong nalipe rapatureho kita. Rapatureho kita asa lomoro hani jahuba midahita. Seorang yang militan untuk Kristus. Daya juangnya tinggi, daya semangatnya luar biasa. Tu dia peibana pertanyaan beta. Jaladung beta nina di beta-betai musi dongan. Ido mabahin na dinggan. Unang tabeta-betai tu akan nasi. Unang tabeta-betai tu haliluom. Makana ayat opat didok. Dang olo alit parporangi tuaka ulaon pardaraman. Di korbato dirina. Coba bolo tabereng ditiki masa majo kerusuhan. Ate 3 kali kerusuhan contohnya di bangsot tahun. Dikirim ma aka prajurit manang aka TNI manang polisi tu Aceh. Dikirim muse ditikina tu Filipin. Dikirim muse tu Timur Tengah. Bohado keluarga pera Tuhan saya inda do ramar tangyana. Dinggam maya mangina alai konadong pos niroha.
Songoni mahita diganup nasaha porsiaw tapatupahon na denggat tu Tuhani. Tajoho Tuhani, Tuhan bohado dan tarbainao. Alay pos doro hakku diho. Memang bolos ya pikirat tau lo dang tarbaita. Ate, dang tarbaita. Alay pos marohatta. Tutu naso taridai pasu-pasu ni debata. Papataron na do tuaka na olo ibana mangulahon lomoni rohana. Na manghihut musti damang doho dainang asa halomoan ibana di namar suru ibana. Di bahasa Indonesia, biar menjadi kesukaan komandannya. Isedo na manguluho kita Kristus Yesus debatai sendiri. Ido nama nuru hita. Rap disuruh do hita nuaing mangulahon nadinggani. Dakola sebagian pihak, dakola nama, dakola nina, alai sude, dakola danak, dakola naposo. Alai luhut na ganup nasa naung gabe upuna ni Kristusi. Napa dua hon didok kita songot dia nang namarsiadu pe dang di partupali ia sotigor paraluan nai. Namarsiadu didok dison molo di bahasa Indonesia olahragawan manang atlet. Namarsiadu dison berarti ikon sesuai aturanna. Sesuai aturanna molo sesuai aturanna manang hati gorani dang dipartu bali ibana. Jadi ya sadapot ta tupal nasihat Tuhan isa diri pe ikonsian hati gorat do. Budang na denggat di portibio na manginang. Ale taingok ma hatai na madok. Semua yang kita lihat baik belum tentu benar. Tetapi apa yang benar daripada Allah, itulah yang seharusnya memperbaiki keadaan kehidupan ini. Artinya sudena taidai dengan molo sotigor do ibana siat Tuhani, belum tentu itu baik yang sebenarnya. Jadi bohahita patupahoni asa totok kita marsiadu dinalaho totong jongjong di bagasan hati goran. Marsiadu menjadi seorang olahragawan di dalam kasih Tuhan itu. Atlet ni Kristus mahita nakaning gabe sahala prajurit ni Kristus, sonari atlet ni Kristus manang olahragawan ni Kristus. Berarti seorang itu yang mau berlatih, melatih imannya, mangalati partodionna, mangalati paredionna pamujionna tu Jehovah debata, mangalati dirina dinalahu martangiang. Asa unang beadong namadok hamu martangiang ate sugu mau hamu mate hadua ma hamu majo mau sate didok martangiang ali alus na hamu majo sasitong na hamu martangiang ate amang nauli martangiang kita ina bato dang nagabi si patugat-tuganan benalahu martangiang ala naik merlup bado hita asa dinalahu patupahon songon nadinggan alana bolo diberek kalak nasi ay wahado ala Kristus songono nate didok martangiang hamu majo hape hita masih holdo mampay tangiang. Contoh na dong perhelatan na belga di bangsot tahun. Masih holdo hita manangyakon asa boy rak martangiang do nasida. Ape bor rak matu parsikolan nati. Tangyang nape so tangyang ta. Ale tangyang ta, tangyang dituhani may. Ima di bagasan haporsia. Biaya onom didok iko siula haumai jumolo taruli di parbuena. Si ula hauma manang petani, manang parkobun ati. Ima sahalak naolo bekerja keras di bahasa Indonesia didok petani yang mau bekerja keras, petani yang berusaha. Berarti di bagasan partodiota pe di bagasa kaporsiota di Tuhan Yesus Kristus targoar makana porsiai muse napatuluhon gabe pangula di Kristus. Manang parhobas ni Kristus. Isei sude ganup nasana porsea diba. Aha tabahen tutuhani. Aha naung tahobasi tutuhani. Alai tabaem ma aha manaboy bahenok kututuhan. Molo tuhani naparjulo mabahen nauli doho nadinggan jalalam taruli mamuse molo torus sita bekerja keras dinalahu mangulahon akan adinggani ala somari suang akan adinggani.
Karena di bahasa Indonesia, usaha tidak pernah membohongi hasil. Usahai dakya mergebus tu hasilna. Bonai dakya patuduhon parbuena asik. Artina idao do parbuena siap bonan. Molo Kristus do bonata berarti denggama parbuena. Molo Kristus do bonata bonani hanguluata denggama parnguluota. Damang dainang naparpudi didok. Atusi nahudoki ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Jadi dada holan diganuk nasa pangajiarayoni alai adong do toddi ni debata toddi porbadia nagabe toddi si pangajari nalaho mangalehon aka pangatusion aha nalaho si bahenota. Asal matorus miak kita di bagasan hati goran hasitongan ni Tuhani olo berjuang olo muse dinalaho marsiadu patupaho nakana denggan di Tuhani olo muse bekerja keras dinalaho mangula akaulau di Tuhani atong damang dohot dainak naung taruli hita diganup nasa akka partondio naung taruli hita di hatanaon didok Apostel Paulus tu si Timoteus nuaing hatanai parhitian didok Apostel Paulus tu si Timoteus dohot luhut nana sahuria dada hola di Efesus dohot donang dihita nuaing dohot nang diganup nasa keluarga ta atong damang dainang taruli pasu-pasu mahita diganup nasa partondiota digadaima denggan basana jala posma rohata margogo mahita molo marsigatung tu pargogo nasuhatu dosani ima jahoba demata. Amen.